Tini July talni 19 salmari tangsalo chini daily koktwmni mangpilirok wngkha thangnai sal kisa swkangni patimung. Koktwmao chwng saimankha, Simna Hejamara RD Block, Tomakarik ADC village ni bising khopjak Garing parani Somir Debbarma mungwi khoroksa takhuk. Amchainino Tiraj kamini Bidyut Debbarma bai samung khaina hinwi talangjak thani phalwi kabujakha hinwi koktwma. Phaidi chwng patimungrokno teibo sukrubwi saimanlaianw. Tini no final kok sar de, sinta nai maliya. Nwng khe nini yak bai soi ri hona yasi komo soi rina se nwng so mai mo jang jang nwng rohona ka rohode ang sinta nai maliya. Chwng bo tei wngkha na sai da mane nini tau busung nugo. Abo khe nwng sini debra sa busung nukha. Nwng abo khe chinta ra khanya sa. Buini bwsa kwlwi khibiwi bui mwchaya mani nini bwkha yokya de. Bo yokya, bo yokya, yokma bo yokya bo. Nwng bo bar bar wng abo. Bar bar phaiya. Nwng bo bar bar wng abo. Soi ri hor takum soi. Hwnkhe nwng contact number rok san tong khe ringno ba nwng nini bwsa bai nwng contact number bwskang konjo sadi hwnkha. Bwskang konjo sadi hwnkha. Bini bwsa bai chwng thangbai khe bo kok saimano hwnkhe. Nini bwsa tong khe bini bwsa bai bo kok saimaya diba. Sadi ta tabuk sora sadi ta chwng bwskang sadi ta tamo kok saimaya. Sabno tukui phone number nai. Chini nukura kha bo tang bini bwsa bai kok saiman chini saka bo tang saimaya tongna ba. Sadi chini sadi. Chwng to phuru bini bwsa hamya ba phaljaknai ni hamya. Saimanai bile. Aphuru se saimanai. Bo bini bwsa bai jora ri kwrwi, bini bwsa bo tang kok sana. Abono, akongno. Kun phang se saimaya, ani bwsani bagwi bo ang kun phang saimaya hin saibai. Kun kai bahai na tugui bo sanani. Tei se chwngno sa hanani. Tini nong nokhola tamni bagwi oro borok kuthum wngkha se? Chwng oro borok kuthum paima hwnkhe ani bwsano bo twlangwi wngkha Agartala kam khaina hin twlangmani bo biyang bo kwrwi rikha, hwnkhe tabuk ang rutungmang rutungmang maya wngwi tongo ani bwsano, hwnkhe bo phone khaihoka, bo phone khaihokai ma ano borok tei Agartala o kam khaina hin tongmani bo jaga bo tonwi riphaikha, hwnkhe takhai Bihar o thango wngkha Bihar o hinwi sao, hwnkhe a malik bo phone khaiba nini ma babu songni nini guardian ni phone number ridi hinwi bono sanwi phone khaikha bo. Ma wngkha ano tei borok phalwi se kwlangkha pho, borok tei naphailiya pho ano, ano khadi hinwi saui ang ma ma khakha, hwnkhe nwng borok mwswk jora phaidi nwng, chwng aro nono gari twi naising tongo hinwi kharmani kharmaliya bo bujakha, onek wngkha kosto mankha. Hwnkhe aboni bagwi bini guardian rok bai ang malai phaina hinwi tini bai waitham phaikha. Bini guardian rok chwng saimaya hinwi sai hoka norokno swkango bari bar phai phano norok tei bai bwswk phai hinwi bini guardian rok jolijago. Hwnkhe abono takhai borok teibo se buma song somoi naikho. Hwnkhe a somoi no ang aswk naimaliya. O buma bodol tongo, borokno ang twiwi borok tamo khai man manya, bongni thani ang yapharwi rikha. Ang kunu khai manani sombab kwrwikha borokno buma buphano. Hinkhe o phaljaknai nini bwsa, bo khe chwla de bwrwi? Chwla. Chwla na? Kaijakjak da? Kaijakjakno. Hwnkhe bini hik, bini logi song khe tabuk borosa? Bini logi para o thangwi tongkha tabuk. Bihikni para boro ba? Gogomoni. Gogomoni o na hwnkhe bwswk baluk kha? Iko June mas ni 7 tarikh o bono twlangmani. Hwnkhe bono aguli o samung khlaina hinwi talang thangmani na? Aguli o samung khainani hinwi talang hwnkhe ang 2 din hwnkhe no horjak pore no bono ang khoj khaikha. Biyango thang, biyango thang o cherai hwnkhe hornwi wngkha, hornwi wngphuru khai ang oko khoj khaimang khaimang olo khai o buini phone bai nogo sahokha ta. Ma ang Agartala se kam khai tongo. Hwnkhe nogo phai paikha bo, nogo phai paiwi kam khaimani 2 din kam khaikha, rang se maya kho, nwng tamni aswk gede gede phone mang khai tong. Hwnkhe nwng tamni Agartala kam khaina ba? Nogo no kam tongo, ta thangdi khaiya Agartala kam. Hinwi himani ma rang se maya kho, ani aswk hajira magna. Hwnkhe twma kam khai Agartala o hinwi himani wngkha jugali khaio hinwi sao. Je Bihar o hwnwi thang khanamani, nwng je samani Bihar o hwnwi. Bihar o tongtwi bo dino nong kok phone khaio bo? Abo khai ang bo din pogwi thangkha. Bo thangmani 4 din ni pore khai sahokha ta. Nini je chwrai bini mung no tamo? Somir. Somir tamo? Somir Debbarma ta. Je bono to norok kaijak hinwi saka, bini kaijak, bini kun chwrai rok tong? Kwnwi khe chwrai rok tak boro? Buma bai. Hwnkhe je o je chwla twlang thanai, haiphano je wngkha twlangnai bini mung khe saida mansa? Bini mung tamo? Bo khe kaijak da bo? Kaijak no, bini bo nogo no bwsa, bini bo bwsa masa no. Bini bo kwrwi. Bini bo kwrwi no. Norok tabuk bong nogo phaijak ta na? Norokni tabuk naimung le tamo? Ani bwsano ang nogo manani, bongni date no bohut nai tongkhe. Naimani pore chwng wngliya, wngyani pore chwng tini tei waisa ma haikha bong nogo. Sanani ani mwnai bo phone diri diri khai tongo, kabwi ano bai khe sini khai. Bangchiri ma sao, hwnkhe chwng kwrwi borok bwtwi khe bangchiri nani. Hwnkhe bono phone kha khai din no koi horo, kuya no tuna tuna swngkha. Baphuru o date koyek din, 10-12 din, 10-15 din, amtwi khe mang bo bini tarik nai tongo, phone khai khe bo jol jago, bo pora pora wng horo. Ni borok no chwng tai tun sri phaiya, ani mo case khaina khaidi, amtwi rok hwnwi sa horo bo. Hwnkhe sini kuya bo kap horwi mang tongo. Ano bo amtwi sa horo, non tai naphaliya, nwng aro tong sidi, chwng nono phatok khe hai khe hinwi sao. Hwnkhe abo chwng bumani, o buma song bai salaina hinwi first o phaikha, tapore salai tei second tei phaikha, wngya wngwi tini ang tol tubui ma haikha buma bodol tubui oro. Hwnkhe o phalna hinwi talangnai o takhuk bo, hwnkhe tabuk to norok to bini nogo phai sokpaijak na? Bo hwle tabuk nogo de bo hwnkhe? Bo khe nogo ya, bo bo Bihar o. Bo Bihar o sokpaijak na? Hwnkhe norok bini ma phasongno thani phano? Bihar o thang, bo thang, thangya, sao buma songbai tong. Bong thani norok kunu mungsa kok phirokmung naiya kho, manya kho na kok salaiya kho? Buma songno bo saka, samani buma song bo o kok sao, chwng bo bai kunu balu bai khe kwrwi, chwngno sama bo kwrwi, khuma kwrwi, chwngno mukunwi daito bo bor thang bor tong saimaya kho, tei saimaya kho, hwnkhe nogo phai thangbai phuru swkang duibar phai thangbai mani swkang duibar no bo oko nogo khai phone khai horo. Tai ani bwsano bo phone khai hobo. Nini masong ani nogo thang hwmla dol dol. Oko ang nogo thangwi ang nogo thangwi ta manani, ang nok da mwrwklai tongwi ya hi. Amtwi rok hwnwi twi kari hai khe swng hori. Nogo bo amtwi norok ang nogo thang hwmla. Amtwi rok hwnwi sao ta. Ang nogo thangwi tam ma mukha. Ahai rok. Norokni tabuk naimale tamo? Tam nai norok tabuk? Ang khe naio tabuk chwng khai chini borokno jahate tubui kwchang kwchang khai tubui rwphaimani bo chwng naio. Tei lukurokni bwkhao kunu koimung da tongnai nokni? Lukurok thani bo chwng koimung sano, chwngno chubachu rwna bagwi chwng sanjak ta. Mani buma bodol hai khe bwrwi bodol. Omo twi nwng tamo sanai? Ang eko borokno saka, ani bwsa je mwtwi khe thangmani, borok oro khoj khai phaikha, bini bwta phu, chwngkoni thanani bwta. Watwi sek sek phainai ano swng phaikha, bitu nok bo bo, hwnkhe mono tam khaina ba bwtwi kam, kam nangma ta hwnwi sao. Hwnkhe tam bwtwi kam do sadi ba hwnwi khe taisa bo bo ang bai bar bar swngjagwi nai saka ano. Tamo borok tamo bwtwini bagwi bo wngkogwi borok rohor laimani, aboni bagwi wngko borok rohorjak borok tubui maya. Hwnkhe hai sido ta chwng khnaya bwlasa kunu phano ang a kokno ang bono sai rohorkha. Hwnkhe chwng saimaya ba saimaya saka, chwng kunu si saimaya hwnkhe Hwnkhe borok tabuk hwnlaio, case rinani ahai wngnani ano soi hodi ahai wngdi. Hwnkhe ang soi rohornani panale ang tobo ang borokno hinkha, ang guardian no bo saka, do hwnkhe ang bong dolno naiwi ang kok sai naiyano, ang nukjakya oi bong dol bai kok sariwi ah jaga ang phatsa phone romwi ang kok sai naiyano, nong contact number ano kwlangdi, tarpore ang nokno sa harano. Norok aphuru koyek jona phaiwi ani soi twlang thangbaidi ang soi ri rohornai case rwnani hinkhe. Ang o kok saka borokno bo. Hwnkhe nwng le bwswk jora tei kubui sai mansukha je nini bwsano borokni bo borokno bini bwtasongno phalwi kabukha? Phalwi rokno kabu, tamo khai kabu, abo chwng saimaya, chwng kunu saimaya. Chwng iko borok sai phai se chwng khwnao. Borok hojarok hwnwi. Hai hwnwi no kok sil chalaijak Bitu Debbarma no, ani dara no ani bwsano phal kabukha. Abo borok phai saino chwng saimano, chwng kunu saimaya, chwng khwnaya. Tabuk nini chwrai Bitu le boro? Bo sao aphuru no bairan thanani hinwi phal twijak nongkhorlango, hwnkhe boro thanani hinwi ang swngkha, hwnkhe chwng baira thanani. Koi din swkangni o ghotona? I je bong borok thango, a borok bai baksano borok nongkhoro. Koi din rok wngkha anumanik? Anumanik koi din rok wngkha, abo le ang saimaya, ang kunu wngkha khaya. Hwnkhe nwng je aswk din nini chwraino kwrwi nwng amo kunu khus pata rok khaiya nwng? Khaya. Bo phone rok bo khaiya? Phone rok bong dol rok bai borok phone da khai kha khaya saimaya. Nono le phone da khai bo? Khaya bo nogo borok phone khaya sa. Hwnkhe bini nogo bihik bwsa tongo hwnmani kubui da? Bihik bwsa tongo, tongphano bihik bwsa bo bai tongya. Bihik bwsa bo bwsa chwrai chwrai achai dorom simi 9 mas bohogo twi phuru simi bwswi busu mangno puisiwi tabui kot sikla wngnani nai tongmaikha. Hwnkhe bihik le tabuk boro? Bihik no ang no chwrai swkak tonwi hinwi ri rohogo. Tongya bolte kaklaijak da? Kaklaiya, kwthalaiya, naisilai malaiya ta borok. Borok bihik tongma jaga bo bwsai tongmaya, bwsai tongma jaga bihik tongmaya. Borok nasi nasilaiya, kok si salaiya. Bihik le tabuk bo jaga? Bihik nogo no ang bai. Ang bai toni toni o. Ang saka, ayang thang bahai, ayang thang bahai hinkhe ba nwng oro no tong tong di, tongwi nini bwsa bwtwi yakung yak na rak phuru hinkhe nwng bwsa bwtwi bai tongwi nwng di parang tongwi. Chwng kwmai thangma yagulo bo. Tei tamo khaina sa, muya bukuriya, buphang hakrai bwthaiya, beng khibinani hinwi ang bwsarokno bo twi dului tonwi rikha ta, hamjwkno bo tonwi rikha ta. Bwsai bwsa bai kwthaiya panle nwng tang khainjak. Hinkhe aro je buma tasingo samani je borok nok nogo phai rutuk phai phuru bo call khlai yakuino bongno sikiri hor phubla nok tangwi si nogo thang tamni bagwi phai. Siro ta borok si sikirijak sikirijak ya borok ang kun saimaya ta borok saka ang khnaka ang saimaya bang khnaya. Hwnkhe nwng tabuk borokni sanmungo nwng tamo jobab rinai? Ang sakhe borokno ang nok koyek din ano naidi, ang bong dol no naitugwi na, ang bong dol bai phone number ang ko nawi ang kok sawano borok bai hinwi. Mane nwng tam hi, nwng borok mwtwi khe twlangjak tong hwnmala, ang bono swngwi nai. Ang bong contact number tabo dol rok nai je phaimani contact number kwlangdi, ang borokno sa hanai. Nor case khaina muchung khe phaidi, ani soi twlang phaidi, ang soi rohor sinai. Tabuk soi rohornai atwi da na, teisa phuru? Ang taisa borokno phaidi hinwi sakha ta, ang bo bai kisa kok sai naina muchung ta. Mane buini phone bai ta bong dol rok phone bai. Para to koyekjon bong dol to tongnai dalai, atwi phano naitugwi ang kok sai nai hinwi hwnma kok ta. Soi soi saiman se nini chwrai tak bo jaga? Saimaya bo jaga, baira khe baira hinwi sao bo jaga saimaya. Baira hwnkhe nwng bono bahai khe naituk manai? Bahai khe naitukna se chwng rang puisa kwrwi bono tang khe naitukna se baira khe baira baira tong tong thung paikha tang bono ang tang khe naituknani ang namo naituk khe. Hwnkhe borok to tak sai tongo chwraino jeske phano bong chwraino mar rok tuk nai nini. Abono ang dagi bele sa hadi ta bono ri borok twlang khe borok mar phainai je twlangnai bo mar phainai ta. Nwng bo to je saka bini dol rok bai kok saui ang borokno sahornai, aphuru borok soina phaitun. Nini bwsla baire boro tong nwng sai se manya hinkhe, bini dol sabo nwng borok bai khe bahai khe kok sanai? Mane phone number bong dol ni thani tong ano bwla. Hwnkhe bo jekhano phan tongthung, o para gana phan tongthung, ba Mohonpuro phan tongthung. To bo to kok sawa mle. Kok saka hwnkhe ang bong phone bai ang kok sai nai ta. Nwng to tasingo saka boro tong ang sai manya. Nwng tabuk teisa nono sajak boro tong to sai maya. Bini dol bai si bahai khe kok sanai nwng sai se maya hwnkhe. Bo jekhan phan tong phan to bo kok saharan bole. Kok to saharan bole. A je phone khai rina, khalai rijaknai borokno bo swkang bari ano tong hwnwi ta sadi hwnwi bono ang kok phwrwngwi ang kok sai nai nini. Khe bini dol sabo nwng bahai khe sai manai sa? Naituk nai ta ang khus khai nai ta samni yago phone number tong. Phone number samni yago tong. Mane je agi borok tongmani borok nang yago motwi phone number da tong. Ani kisa kok sari di. Bono sankhe bono sankhe manglak de ba. Do hwnkhe chwng tabuk bwrwi buma bodol bai chwng kok salainai. Borok Buphuru phai nong thani soina phainani o case rina bagwi tini de talangna hin borok na teisa nwng jephuru phaidi hino. Tini sano, borok tini sano, hwnkhe tini hwnkhe ang kisa kok sainani muchungo ta, buini phone bai phano, bong dolong phone bai phano, ang naitugwi phano, ang khoj khai sarik hwnkhe sanja jora hwnkhe ang borok rok wngkha bainai. Sanja jora phano borok naitugwi ang kok sainani muchung ta. Hwnkhe ang sanai, borok to muti hino, nwng tam hin, abo ta chwng tei saimanya, chwng to daito kwrwi nini bagwi. A kokno ang bono sai rinai. Bukhuk song norok hwnkhe tini tamni bagwi oro phaimani kwlaikha? Chwng tini Puma Naikol Bodolni groupni hoite chini yago kaisa uko sokpaikha, case kahaino, mane chini area nino, mane o guardian hai chwngno sapaikha je ani cheraino mwtwi mwtwi mane kam khaina hwnwi twlangwi, mane baire o tonwi rikha, ani cherai phone khlaiwi ano sahorkha, ang saimanwi bini ma chini group o saka, saklaikha meeting rogo. Hwnkhe omoni pore chwng tak jotono jaga jogajog khlaiwi, chwng cherlaiwi, chwng tini o phalnaini nogo, Bittuni nogo chwng tini hailaikha. Norokni motha hwnkhe bo amchaini ba bo Chwng ako Hejamara RD block ni under ko block ni area ni bisingo. Chini bodolni mung? Bodolni mung ko Puma bodol, Puma Naikol bodol hamkrai. Hwnkhe nok tabuk je jaga phai kok sawi tongmani, o kamini mung khai? O kamini mung khai Twiraja, Twiraja kami. Hwnkhe abo nok tabuk kisa tini ni o patimungno kisa sukrubui sasuk di nwng sai khwnadi. Tini ni patimung hwnkha khe eko je chini area o kaisa cherai, mane kaijak borjak no bini guardian rok chwngno chini group o saklaikha je bini cherai no kam khaina hinwi twlangmani, kam khaina hinwi Agartala o twlangmani 3 din ni pore bo teisa nogo haikha bini guardian rok no sai kwlang pho ang Agartala o se kam khaina thango, hwnkhe bini guardian rok swngkha twma kam khai hinwi hinmani jugali kam khaio hinwi bini guardian rok no o Somir Debbarma ta je tabuk bairo sogwinai. Bo sao bini guardian no ang jugali kam khaio, rang nainani ang kam khaimani rang nainani hinwi thangkha. Hwnkhe bini masong tobo saka bono, kam to nijini de ko nijini area o se gila kam khaimano ta hini phataro thang khai hinwi hinmani tobo ang kosto khaimani rang no ang nainani hinwi sawi bini masong no sai thangkha. Hwnkhe thamani pore borok bo kam se khaio hwnkhe ba rang se nahana thang hwnkhe ba rang no nahana thangkha na hinwi bini masong uansugwi tongo. Hwnkhe omoni saltam salbrwini pore o cherai phone khai hoka. O Somir phone khai horwi bini masongno saka, "Ma ano je tunai rok, kam khaina hinwi tunai rok ano phalwi kwlang hangkha. Bihar o se ang tabuk. Borokno ano tuo, borokno ano phalwi bo kwlang pho, o je naraknai o malik sao ano phalwi kwlango," hinwi. Hwnkhe khe omoni pore hwnkhe khe borok mane o Somir no sahoro, bini masong swnghoka ta, "Nono twlangnai le sabo sabo twlang? Mane o area ni borok da twlang ba phatar kubui area ni borok da twlang?" hinwi swngmani o Somir sahoro, "Phatar ni borok bolte chini gana gini para ni borok no twlango, bumung hwnkhe Bitu Debbarma, Nilesh Debbarma, hwnkhe tei masa hwnkhe wngko, tei masa tamo kamo, tei masa Sujit Debbarma, borok kwtham twlango," hinwi sao. Hwnkhe kwtham twlango hinwi samani bising bini masongni contact number nahaka, o malik naharwi bini masongno kok call khai hoka, phone khai kok rok saka, oko borok nini cheraino mwtwi mwtwi jaga ri rwphaio, borok sa oko nini cheraino tabuk borokno romwi surugwi twlangna khaidi hinwi hino. Hwnkhe twlangna khaidi hinmani bisingtwi bo tabuk bini masong o Bitu nogo haikha swkango first haijak wngmani bini masong sao, "Chwng kunu saimanya," hinwi sao. Hwnkhe second time o bo haikha aphuru bo o kong kok sao, bini cherai bo jaga tong, bo jaga cha, borok kunu saimanya phu. Hwnkhe omoni bising bini ma tini bo chwng taisa buma bodol twiwi hailaimani bisingo bo bini ma sao, direct se case ridi rok hinwi sao. Chwng kunu bini daito kwrwi, direct case ridi bono, chwng kunu saimanya hinwi rogo sao. Hwnkhe o Bitu no bo chwng call khlaiwi, phone khlaiwi kok sakha, date mang rwo, date mang rwo, amtwi khe date rwma rwma taksuk jora kunu phano wngkok rang bo sogwiya, borok bo hainani kunu sombok kwrwi. Hwnkhe tini bo chwng taisa call khai naimani, omo sa amtwi hino, "Norok ani nogo brung brung thangwi tang khainani, borok dol dol thangwi, norok ani nogo thangwi ta mana tong, ang bo kwrwi, ani masong bo saimanya, kunu saimanya, norok ano case pan ridi, jespan khaidi, nong borokno tutuya, nong borok bwtharjak phano tongthu," hinwi rogo se sahoro. Hwnkhe omoni pore bini masong langkha no Bitu bai kok rok saka, koi koiwi pra pra mang se kok sao bini mo Bitu bo. Hwnkhe amoni bagwi chwng dolo jotono kobok lai jokhon hailaikha, chwng borokno sahajyo khaina hinwi haio. Aboni bisingo no chwng borokno mane borokni guardian, Somirni guardian song tabuk tei somoi nailiya, bono tei somoi bo rimaliya, bini cherai tei yango bujagwi tokjagwi tongo jokhon, borok tini no case rok rwsina hinwi sao. Hwnkhe o tabuk o phalnai Bituni buma hwnkhe norok bini thani tamo tamo jobab mankha? Mane bini thani jobab to mankha, mane borok kunu dai se kwrwi, rwna khe rwdi hinwi se sao. Hwnkhe rwna phaising bo chwng saka, norok bukhuk bai kok sama bai wngya, chwng aino se jokhon kam khaina hwnkha khe, chwng nini soi potro sara se chwng rwya. Nwng jokhon nini bwsani dai nahaya khe chwngno soi rohordi, chwng case rinani hinwi samani bo soi bo rwna soya, bo daityo bo nahana soya. Bini bwsani kunu khoj pata se kwrwi phu bo. Norok jespan khaidi se hinwi mang sai tongo. Norok mothani bwkhak tei tamo uansukha takhuk joto? Chwng mothani bisingtwi uansugo, chwng je tabuk bini guardian rok, guardian rokno twino chwng omo hai decision thango je chwng bini Bituni mungwino case rwsinai, thanao case rwui je ain khainai abono soi wngnai. Bumani soi signature maya kong khe no bahai khe rinai tabuk? Chwng bumani soi maya hwnphano chwng borokni area ni borokno bo twi salaikya. Borok bo chesta ma khainai ma se ma rwnai borok. Borok chwngno rwya hwnkha khe chwng thana no call khlai phano chwng oro tuwi chwng borokno direct swngnai. Nwng mothani bwkhak twi naimung tamo tabuk? Chini mothani twi naimung hwnkhe chwng kunu bangyawi, oino situation thayawi, chwng aswk twino mwthakna wngthu, chini borokno, chini borok langma borokno twi rwphaithu, chwng kunu bejal jamila o bo thana naiya, karon borokno chwng sukrubwi lagati sai naikhe borok bujina naiya. Hwnkhe chwng borok bujiya hwnkhe chwngbo kunu khaina kwrwi, chwng ainni pokhono thanai. Chwng ain baino kaj khaina hinwi chwng omo hai uansugo. Norokno bo thana case rwnani uansuk tong? Chwng chini o area ni hwnkhe Sidai Mohanpur. Ani mung hwnkhe Rakhi Debbarma. Nwng o committee ni tamo? Ang o committee ni president. Thana phaimani yagulo oroni naimwthang naikolnai rok tamo saka norokno? Chwng to thana phaikha tabuk, thana phaiwi missing diary ba bini o je twlangnai, je bono uko twlangwi phalwi rinai bini mungwi chwng case file khaikha, je oroni prosason sao borokno chwng jeska phano nutuknani bagwi borok chwngno o kok saka, chwng missing diary rwmani yagulo borok omono naikolwi borok chini borokno tunani chesta khlainani hinwi chwngno kok rwkha. Omoni o chwng to tini case file khaimani bisingo chwng borokno bo somoi ma rwnai, prosasonno borok bo dino twi man twi miya borok bo to guarantee rwsuk maya ko, tophano borok chwngno saka je chwng omono uko omono chwng nainai hinwi jokhon saka, hwnkhe chwng borokno bo somoi jora rwo, borok omono tuna wngthu, khaina wngthu, prosason bo kaham khe naikolna wngthun, je o borokno romwi tuwi bini je wngko, bini je gothona wngmani no borok kaham khe sukrubwi sawi borok bono romna wngthu o je phalwinai no, hwnkhe je o twlangnai no bo tuna wngthun. O tini je gothonani bisingtwi hasteni lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Ang lukurokno koina muchungo je chini bororok o ha sakao tei bwswkle chwng thwngjagwi tongsinai. Chini borok bai chini borokno chwngno thokai laio. Chwngno je omo hai khe baire phatar haste o rogo chwngno uko chini chwla bwsarokno thokaiwi uko kubul kuthum khe kokno sawi kaham hamya kokno cheryawi chini bororok bo chini borok bising borokno bisas khlaiwi thamani bisingtwi chini borokno chini bisasno swbaio. Abono jotono no koina muchungo je omo hai kajno ta khlai bai tun, omo hai kajno khlaina thangkhai prosason bo omo hai rokno kaham khe kwrak khai sasti rwna wngthun. Omono no ang lukuno koina muchungo, lukurok jate chini borokno phano se aswk bisas khainani kok kwrwi kha.